Hola amigos, bienvenidos nuevamente. En esta ocasión les enseñaré cómo mejorar nuestro sonido en nuestra distribución o nuestro sistema Linux a través de la instalación de uno o dos programas dependiendo del servidor de audio que tengamos. En general en Linux nos encontramos con dos servidores, los más comunes, Pulse o Pyware. Si nosotros tenemos Pulse en nuestro sistema, al ejecutar un comando nos aparecerá que el servidor es Pulse. Si tenemos Pyware, al ejecutar el comando nos aparecerá que es Pyware. Entonces, es lo primero que tenemos que hacer es averiguar qué servidor tenemos. Para averiguar qué servidor tenemos, nos vamos a la terminal y ejecutamos el siguiente comando. Al ejecutar el comando puedo ver que en Linux Mint tengo Pulse. Entonces, al tener Pulse, el programa que instalaremos para mejorar nuestro sonido será Viper for Linux. Nos vamos al navegador y buscamos Viper for Linux, Audio for Linux. Los primeros dos repositorios que nos aparecen son el primero, el de los binarios, y el segundo, el de la interfaz gráfica de usuario. Con estos dos podremos instalar Viper for Linux y hacerlo funcionar en nuestro sistema. Al entrar al primer repositorio nos vemos que es un procesador digital de sonido, Viper for Linux, que como ya lo dije, nos ayudará a mejorar el sonido de nuestro sistema. La instalación del paquete se puede hacer en diferentes distribuciones como Arch, OpenSUSE, Ubuntu, entre otras. Nos enfocaremos en las distribuciones basadas en Ubuntu o Debian, como lo es Linux Mint. Nos dice que lo podemos instalar a través de Paxtal, pero en el pasado ya he visto que no es posible porque no se logra compilar el binario. Entonces omitiremos esta instalación y lo haremos compilando el binario. Para ello ejecutaremos todos los comandos que nos indica el manual. Primer comando: instalaremos los paquetes necesarios para la compilación. Copiamos, pegamos y ejecutamos. Instalados los programas y paquetes que necesitamos para compilar, clonamos el repositorio. Clonado el repositorio, nos dirigimos a la primera carpeta. Dentro de la carpeta ejecutamos los comandos siguientes. Con ello ya se compiló el primer binario. Acto seguido, como ya les dije, distribuciones basadas en Ubuntu o Debian, ejecutamos el siguiente comando. Con ello se copia nuestro binario a la carpeta correspondiente. Nos salimos de la carpeta en la que estamos y copiamos el siguiente binario o librería.
Copiada la librería, pasamos al paso 6. El 5 es opcional, no lo vamos a usar. Entramos a la carpeta Viper for Linux. Copiamos la configuración que ya nos da el creador del repositorio. Copiamos el ejecutable a la carpeta donde están los binarios. Y con ello ya tenemos instalado Viper. Esta es la primera parte donde instalamos los binarios y las librerías. Para que Viper pueda funcionar con una interfaz gráfica, vamos al siguiente repositorio. Aquí hay una interfaz gráfica para este programa. Al igual que con los binarios y librerías, tocará compilarlo. Es mucho mejor compilar que usar los repositorios, porque muchas veces estos ya están desactualizados o fallan. Entonces, compilaremos. Para las distribuciones basadas en Debian o Ubuntu, como lo es Linux Mint, haremos la instalación de las siguientes librerías y programas, paquetes necesarios para poder compilar. Primero, segundo, y tercero. Instaladas las dependencias, clonamos el repositorio. Una vez clonado, procederemos a ingresar a la carpeta. Ingresar a la carpeta, preparamos la compilación y iniciamos. Se empieza a compilar. Terminada la compilación y sin errores, haremos la prueba del ejecutable. Con ello vemos que ya tenemos nuestra pantalla de bienvenida de Viper for Linux. Si avanzamos, podemos ver que se ejecuta sin problemas. Podemos ver que ya nos aparece el icono en nuestra barra o panel. Y también podemos ver el estatus del driver. En esta ocasión nos arroja un error el driver. Intentaremos solucionarlo. Pero primero terminaremos la instalación de la interfaz gráfica. Ok, lista la interfaz gráfica, la copiamos a nuestro sistema donde están los ejecutables y le daremos los permisos necesarios para su ejecución. Crearemos el archivo necesario para su ejecución, pero debemos crearlo como usuario root para que no nos arroje error.
creado el archivo de ejecución, descargamos el icono. Descargado el icono, salimos de root y ya tenemos a Viper for Linux instalado. Si nos vamos a nuestro menú, podemos ver que ya hay una entrada para Viper for Linux. La ejecutamos y vemos que esta se inicia. Tenemos un problema de driver que trataremos de corregirlo al hacer la instalación nuevamente de los binarios y librerías. La solución a este problema es copiar la librería a la carpeta correcta. Para ello, nuevamente vamos a el repositorio principal y en el paso 4, donde nos piden copiar esta librería, hacemos un cambio en el comando. Nos salimos de la carpeta de la interfaz gráfica, copiamos este comando, y así quedaría. Así queda el comando. También ejecutaremos los siguientes comandos. Primer comando. Con este veremos las salidas de audio que tenemos en nuestra computadora. En mi sistema tengo dos salidas de audio. La del audio jack y la del audio HDMI. Para que Viper se conecte necesitamos indicarle que use la del audio jack, el análogo estéreo. Entonces ya sabemos los nombres de nuestras salidas. Segundo comando. Habilitar la configuración de dispositivos que Viper nos proporciona. Tercer comando. Editar la configuración de dispositivos. Abrimos y vemos que el dispositivo de salida no coincide con el nuestro. Entonces vamos a copiar nuestro dispositivo de salida y volvemos a editar el archivo de configuración. Nos movemos y borramos el dispositivo de salida que viene por defecto y ponemos el nuestro. Guardamos
y salimos. Y con eso ya funcionaría Viper. Vamos al menú y ejecutamos Viper. Verificamos el estatus del driver y vemos que ya está en funcionamiento. Ya nos dice que está procesando. Y con ello ya disponemos de este pequeño programa que nos ayudará a mejorar el sonido. Vemos que funciona correctamente. Entre las opciones de Viper podemos mejorar diferentes modos como el bass, la claridad. Disponemos de varias opciones para mejorar el sonido a nuestro gusto. Disponemos de un ecualizador, de muchas opciones. El creador del repositorio ya nos da una configuración básica que nos ayuda a mejorar considerablemente el sonido. Yo muchas veces lo que hago es que únicamente le bajo un poquito al bass. Unos 50 Hz de frecuencia y unos 7 decibeles de ganancia. Con eso el sonido quedará precioso. Los invito a que lo prueben y mejoren considerablemente el sonido de su distribución. Este programa nos ayuda bastante y es una gran ayuda, al igual que lo es en Windows de FX. Este programa me atrevo a decir que es mejor porque el sonido se escucha todavía más fuerte. Pruébenlo y me dicen cómo les va. Para los que tienen Pyware, en otro video les mostraré cómo instalarlo. Mientras tanto, los que tienen Pulse, que lo disfruten. Cuéntame en los comentarios cómo te fue. Suscríbete a mi canal, ayúdame a crecer. Y mantente al tanto de más videos sobre instalaciones, configuraciones y consejos para que nuestros sistemas funcionen aún mejor de lo que ya son. Muchas gracias y espero poder contar con ustedes nuevamente. Bye.